dina. Yén sing kuwutan angsel kamu. Yén kuwutan jauh. Nyanan viral di medsos. Aduh. Demen ati jani, cecuk ati nalih cecuk meli sebut sing maan. Tujuh ngeridit kes sing maan. Apa kalau gitu? Ini buat aku ngoyong ke Gianyar. Bumi seni, maan lantas iraga ben mengapresiasikan seni, cara jani lantas maklum, buat uang di tengah, belum ino ngoyong. Udah Nyoman Gopek. Meh, kayak bapak-bapak, ibu-ibu diajak, lo usah dijoki. Awang dia apa kan gitu. DPP sing cair. Demen ati dadi pragina kan iki, mulane demen ati dadi pragina. Makane di Gianyar, jak alih, jak aruh, pragina 99% warga Gianyar jak pragina. Tapi kok awet ini demen ati. Jero mangkin aku yang biasanya menghadap Bapak Bupati, Bapak Sekda, Wakil Bupati. Cak kéweh pasti ada sekali jadwal karena kesibukan ragane melayani masyarakat. Kéweh. Jadi Bupati, Pak Bupati menghadap dia. Terus semua Bapak Bupati, ampun izin jalan ada orang ayah di Drama Gong Legend. Biasa Drama Gong pun lingsir-lingsir. Ada apa ngayah di dalam pun, apa orang payas, mau menjelap, orang payas, boleh, aura alih. Kayak bau parfum boleh. Dia bau parfum, dia latihan. Ada bau parfum itu, boleh bau parfum, dia menyambut seseorang. Yén ada nak alit, yang mau masuk SD lah maksimal bau parfum paling bener ya, kapur barus. Ini bener. Ya, mau masuk SMP, SMA, ABG, langsung gede. Mau parfumnya pasti keras, menyengat. Selat 2 kilo, Bu. Masa belakang. Hits me. Keras-keras. Nah, yang sebut tadi ibu-ibu, pikirin aja, mau parfumnya sios, pasti lembut. Turun kembali ke alam. Lembut lagi. Awak bersih. Ini mau parfum mana, Bu? Senang. Coba. Jembi. Akhirnya lembut-lembut. Nah, yang mau melingsir-lingsir, jadi pulang ini drama sendiri. Oh, parfumnya sios, keras, menyengat. Balsem. BPU. Boleh. Aku beda semua kami umur 80 tahun, sing kena dua dulu kembali. Pin keras. Maksud. Aduh, kamu lo kita nih lagu ini harus nambah bisa semua udah ketemu bupati, bapak kami, kamu dicek jalan ini balik. Seniman-seniman luwih berkreasi. Iki mula jadi ya, mula sekan-sekan ya, warga Gianyar pasti akan berterima kasih. Pokoknya punya seni, langgeng aja di Gianyar, cek aman, pasti aman. Itu yang saya gitu, rumah sakit kan gratis nih. Sira kaya film. Terus sing banyak anak keting, apa KTP ini gratis. Pasar bang. Alun-alun, wih. Dan lén menyetar alun-alun kita lihat. Ini. Jani lén, aku marah. Yang marah, mampu marah. Yang marah, makanya dia nyar, makanya secara sami yang marah. Yang marah. Itu ini karpet yang menyusahkan buang ini marah. Yang banyak belum ino marah. Belum ini udah pindah kali, banyak belum ino mengelusan. Ini nemu tadi ngadon ayam. Ini, Bu. Nyamuk, malah nyamuk besi, kita ngadon ayam, ada meluin, ada loket, belum itu kan ada duit, Bu. Nih. Loh? Hai. Loh. Rasa. Kéngkén ini ibu, kéngkén siapa ini ngamat? Ayo, ayo. Ya, gimana? Iya. Apa tuh? Halo. Halo, Wak Bali, biasa, Om Swastiastu. Halo. Is. Banyak gitu, bungut. Bungut lenggiannya. Lenggiannya harus nak gitu. Nih, kita nak gitu lah. Titiang nunas ring Ida Dané, sampun pisan nunas kénten-kénten nggih. Kebluk-kebluk gitu. Iya. Puan kejadian, nggih, buku ini, kebluk bungut, upah-upah, sudah. Si buku ini, itu nak kebluk bungut. Ada sih namanya muni nulis jawabnya. Apa lagi? Hah? Apa lagi? Tawang? Iya. Si mau tawang nih, kayak gini, Ji. Ya, itu tebut. Apa tuh? Serangnya. Iya, jalan-jalan sekali ke senggol ya. Tapi nggak boleh bawa HP. Aduh, itu. Aku ingin mata yang bicara, bukan jari yang mengerti. Jas, apa saja meninggal? Cukup jalan-jalan saja, nggak usah berlari. Aduh, itu. Karena cinta kita cinta perjalanan, bukan cinta pelarian. Sebenarnya ibu-ibu ini, ayo, ya. Sebenarnya, mau, sebenarnya, aduh, aduh, buat. Bupati kan kok ijo. Awak aja ijo tuh. Iya. Nanti DPD segera akan cair. Ini cara cai, cing elak-elak hati, cing. Cing aku, cing, pergi oleh Gianyar. Tampil jadi dalam hari ulang tahun kota Gianyar. Pakai cing gitu. Boleh, aku, cang, enggak, tapi cang aja. Cang aja, enggak, tapi. Boleh. Udah, boleh. Boleh, udah, cing. Ini udah, cang. Aduh, lap jago mana pedas ini udah. Ini sing nawang. Apa? Ini bagian dinas, ya. Iya. Iya, lain macam ngomong, nah. Bisa bunyi. Maksudnya ini. Bapak-bapak, ya, Bapak Bupati, Bapak Sekda, Camat, dia udah pakaian dinas. Si wong tukang tumbak, udah dikelem lah pakaian dinas, acung di cita. Jangan takut, Ci. Apa takut, Ci? Aman saput, baju, udang, apa nih? Pakaian. Aman, itu loh maksudnya. Betul, betul sih. Baju. Ya, wah. Udang. Dinas sih. Bukan pakaian dinasnya. Pakaian dinasnya nih. Suci, dia. Nah, aman, saput, baju, udang. Oh. Itu nongosnya. Pakaian tuh. Iya tuh. Oh. Aman. Berarti sih nyuwunan. Aman. Baju. Jawa. Udang. Tidak. Terus itu pakaian dinas ya, ada itu. Apa? Lu ada pakaian di tengah. Wah, cakep apa-apa, udah gila, udah gila, yakin. Sep. Lah, ci ngomong. Iya. Bilang lagi Pak Bupati. Oh? Ini dari gunung aja. Di gunung ya? Dut, bontok. Naik ke kantor, Dut, mak pakaian. Pak Bupati yang kunci itu. Oh. Di kene sih ke kantor Bupati. Oh. Begitu? Makin dulu dia nyaman. Kalau kita dulu proposal, pakaian motor sing proposal. Enak, kan? Wah, sing perlu banget proposal. Sing. Langsung, langsung ke Monas. Oh. Ceno. Ceno. Wih. Pak Bupati ngecek. Oh. Pak Wakil masa menang? Dut, mak pakaiannya, Dut. Bensi. Dua cuma pakaian. Pak Sekda, wé. Masa Pak Sekda menang? Sing. Iya, Pak Sekda satu kawin dengan Caca. Kan? Iya, kendok ada cincin. Wih, iya. Besake. Wih, oh. Penataran aku ngajak onya ya, aku ngomong, Musto. Oh, gitu. Oh. Mana dulu? Besake. Oh. Oh. Artinya Pak Sekda ngicén. Pak Bupati ngicén, Pak Wakil ngicén, Pak Sekda ngicén. Lu, Pak. Pak Ketua Dewan masa menang? Oh. Dut, mak pakaiannya, Dut. Hah? Ulian ci nyacat undang cang bén bani pat cang matbak yan. Lo, ada ci. Oké. Tuh, dari itu. Pejabat dia baris-baris. Terkenal, lo. Terkenal ya, pokoknya kalau membangun, nangon makin seni budaya, elah. Oh. Tidak dipersulit. Jadi semula, iya, iya. Mau di aja di jaglok benang lah, udah cuma. Udah siang lagi. Ini lagi dulu. Ngangkat ngagen nih. Mas Bupati, dot. Ngagen, ngagen. Begitu ya. Ini udah kubur, udah ngecek paling lu kamu gitu. Masa, masa, masa. Tapi, yang udah nih. Yuk. Ini udah nih, lo, lo. Masuk, udah nih, kalau punya nang sore, mekring. Masuk sedekah. Langsung, lomba nih gue ya. Iya, Mbak. Si cuci, ada ci nu ketelapan, Mbak. Aduh, kayak nu ci ketelapan, Mbak. Itu sudah di pencemaran tuh. Iya. Wah, mesin cuci. Wah, mesin cuci. Iya. Ada, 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 ada. Oh, itu cang mau pinjam ukuran cang rumah, boleh cang manjus, manjus. Iseng delok itu mesin cuci. Udah boya kering apa sing? Seret, tepuk cang di mesin cuci udah. Iya, benar sih. Poslekat madong di mesin cawat. Udah gitu. Baju udah di mesin, aman celana kayak cawat gitu. Mau gulung, wah, weh, cawat dan orang, weh, udah, wah, di mesin. Kok gitu, kering. Suruh sama bayar, mak, lo masih. Oh. Lo, gitu. Seret, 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 seret. Langsung muspuk. Ya. Seret. Nek umur langsung muspuk, seret. Muspuk nih, nunggalan bayu sabda hidup. Seret. Cek ngenah buat cawat. Kilit cawat. Aduh. Dia pikir, Cak. Iya. Mau tahu yang urut, Cak, mau di. Tuh, ampu itu. Udah jadi kepiang, kepiang, kepiang. Masuk di mata udah suat siapa nasi. Uang kasih semua ya. Oh. Ini boy sebenarnya. Asli nih. Ini kan. Lo jejak-jejak lo. Oh. Buaya ulung ini mati. Saat ini. Sifat WC yang Indonesia. Jelas, jelas WC. Nah, sama baik. Nah, pulang kasino di kita, nah, saya. Pulang nasi langkap sino. Waduh, udah perlu lekat. Itu berjanji ngajar seni ini di Gianyar menawan. Ngajar seni dan budaya yang ada di Gianyar. Oh. Udah mana ada dong. Lo cing aku tak boleh Gianyar ya, sing bisa ngigel. Gudang seni, pabrik seni di Gianyar, sing bisa ngigel, bisa ngigel. Sing bisa. Ada. Sing aku tuh di Gianyar, ngigel sing bisa. Minimal lu harus bisa ngigel, dasar ngigel. Iya. Oh. Apa dasar ngigel itu? Iya, ngigel nak muani dasarnya manis. Iya, nak lu dasarnya lego. Nyebrang. Nyebrang. Sebenarnya bisa. Ada. Yang beruji, ngigel baris. Baris kan ke pengawang, baris dulu lagi. Lu tari prajurit. Betul. Bang semangat. Baris tengah. Kulingsir. Lain melakati. Ini mesti nyepak, menawa mau kopian, nyepak. Nyepak. Lu nggak nyepak. Lebih dulu ini. Bukan, Bu. Apa ini? Dulu ya. Dulu. Dia udah nggak usah. Ngigel baris yang ada di sini budaya. Ngigel lu bisa. Ajang ngigel lu. Ngigel apa? Baris. Wah. Ngigel baris tuh. Baris itu. Baris kalau di hijau tuh nomplok-nomplok nah. Kalau baris tabrak lari. Aduh, kenapa tuh? Ajak dadu netek jelema seger-seger. Bangko cang énggal kéné né. Terus, terus cici kéné ajak cang ajak. Sot-sot lu nah. Mangkin nuwun yang dados antuk sampun sida. Wus tahun 2024 manten. Tahun 2024, aduh, sampun sida. Ini suara ABC. Yang buat yang urus itu. Jani, kalau pesuan suara aja, Bang, jani. Sing dadi. Makin lah suara. Suara, suara Tuan Posket, Pak Bupati. Pokoknya suara yang sik Pak Bupati. Pasti. Harus tuh. Ini ada 20 sida, Den. Ini mau jadi itu suara dia tuh Bupati dan ini sida tuh. Maka jadi, Bang, suara. Terus. Lén gén séda kan nyemak gaé udah kena tuh. Ngubuh kucit dadi, ngubuh sapi dadi, keririk dadi, bébék dadi. Nyet mati mak gaé. Sudah udah demen aja tuh. Mas dulu Pak Bupati. Pragina kelas-kelas niki yén dados lunas, mangda polih jaminan kesehatan. Udah kejap kan, sih? Dija tingalih. Apa gitu? Yén ngomongné bumi di Gianyar makmur. Yén puniki icén kartu sehat, Bu. Jadi pos manten kartu niki berlaku. Iya. Sana boy mang mriki di Romlu sana. Bangsa jangan ngomong gitu. Kéné lek awak tubuh di Gianyar. Contohnya ke Pak Bupati, ngédéng igel baris nomplok-nomplok, nak sing ilang apié. Yén bener dot lakar melestarikan seni, sing kéné carané. Iya, carané. Pengada bekal budal ke ida dané, igel né melanam. Nah. Édéngan di panggung, ada bekal budal ke ida dané. Bisa. Iya. Yuk, ngéné. Lagu té serekat-serekat kéné. Sing awak iki. Ngéné. Koporanan. Dini di panggung sing nu madan paporanan. Ini nah. Yén dot bener lakar melestarikan seni, kéné pengelah tangkep, tangkis, agem. Oh, belum sing igel, belum sing tangkep, Bro. Oke, Bro. Kang igel mesti tangkep. Hah? Kang igel mesti tangkep. Tanang, tanang, tangkep, tangkis, sing jenak mau tangkep, karanji. Dia mau tangkep dulu, polisi, dia mau tangkep. Baris. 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 Sakit enak bolong. Nih, Bu. Ilmu sing bisa ben ditang sing bisa. Yang ya uruk umur gede. Pak, Pak. Bung. Ai. Hei. Ai, ini bapis. Ya, duduk, duduk. Salba pis bungut jé. Hei, ci, iya, ci, mara, iya, ci, mara. Hah? Ci, nyawang nyatuh, nyatuh, nyawang, kan, ci. Yén uruk ongkang, ci, magedi. Bén pidan mah bener kan bisa, kan, eh? Ayo, iya, sing ngomong, nang orang, ayo, Bu Ajin. Ke sing demen aja, baris. Naik, mau demen, naik. Lagi. Ah, ganti bisa. Semangat yang kita balas ini. Bisa malu aja. Lawan-lawan dulu udah jam ini. Terus, terus, terus. Hei. Oh. Terus. Sing, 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 sing. Saya pakai dulu ya, nanti gua kawan dia tetap bisa, sila ulo. Nah, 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 nah. Terus, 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 terus. Aduh, lalu ginjal aja. Bilang ginjal. Kaon. Aduh, kalau kita emang kita ngurung baris. Tapi makaon sira ngurungnya. Ci bangsa sama tayo kolon. Ayo, aduh, kan, mun. Rencana sih kéné. Busan sih menjadi. Bani ya, kan. Ya, ini dia kan pakai aduh. Mau kan, oh, dia aduh. Nah, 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 jadi saya begini. Saya begini. Ayo, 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 ayo. Ampun, Cok. Aku kan sempat nyambung banjur. Boleh kan gitu. Kenapa kayak gini nyambung banjur? Pilih aja lah, pilih aja lah, karena ini boleh ngomong-ngomong traktor apa gitu. Mati. Atas, pantas, beci bondok kok ini. Aku sama kayu. Mas, batu ini bisa mati. Terus kamu cang mulih ke batu nasi. Sama di angon kéné lelakut. Angon lelakut. Mas, aman cito. Mas pitung bangsit. Mas, bangsit. Aduh, bulu, padahal bulu, aduh, bulu, aduh, aduh. Terus ini, Cang. Pegat lagi, Cang. Ampun, ini alon-alon, bertahan lu, liwat kita 2024. Ada sih, Cang, kok bangko yang alon. Dapat seger tuh, kita maksudnya. Udah, ya. Ampun, liwat tahun 2024. Ada aja seger nanti 2024, kita udah apa program Pak Bupati di Gianyar, dia siap, nyaya. Nah. Dan bocah biru, amun yang bagus sih, yang ayah. Nih, yang sing instruksi oleh Pak Bupati, cang idang sih, kéné wis anak kéné. Ada lagi yang mulut, pikir sebenarnya pun berpikir. Bo, cang ini ayah, duduk beten, nomor singgah, cang berpikir, mikir, sing pikir, cang. Tapi pikir, pikir cang turun ini, pikir. Dia, supaya sebagai apa? Sangwang awak ngelah waktu pada bedik. Ajak liu ayah dong waktu pada bedik, pemahan pada bedik. Jadi dia rakus ke waktu. Angkel ajak Yadi. Yadi, pesiat lah. Di sini ada yang dipikir, Mas. Mau lah pesiat. Yakin penting apa sebeng jani. Apik ngaba sebeng pang pesu pesajen. Oh. Oh, yes, yes.